Mugavana gwe county ya Kisii Musike Paul Simbarati titukulia lero nigatarira miroberi ya magendero ase county ya Kisii ase ward ya Ibeno nene mono chinsemo cheskuri ya Riangabi nigo mugavana arati anya kabaga gochakia ekirasi gyekerero kia abaruki ba ECD ase abaruki wa abago chiko nya kabago somera ekirasi kyo nigo kebwate ATV yekerero nigo kebwate ebira ose nigo kebwate ebirogo nabo igo chimasi yekerero nabo igo nikebwate ase abaruki wa abakorara nabo igo kurwabu niko mugavana arati anyara kabaga kugenda ase chinzama cia kerera asanya kabago chakyo muroberio bwa manche uyonye bayire ko gutena ase geke getambe muri kito Daniel Ntiri namange chinsa kianda chemagoroba ya lero Muskarati nigara umuroberio wokuruberwa gwe project ya mache ya kerera umuiga oikirenwa nabarai au boigo kurwa se county ya Kisii na isaine shilingi milioni 10 okwana chinga kecho nigakwanire kirenga kya yekanene kubwatekana no kubolia kuba bumenyi bensemeiga yebeno ekero mwako yantebye endaye mugete nkali milioni 10 nkabeke se project ya mache na orocherolia lichi kondia etu asa serikali chimisa 30 kurwa sa mache abantu rasma basuki na ndo yeto gosuki serikali egosuki ebutole meteri naende ekoe bill magega ya yarati nigaigora magacho yekirasi kiya yekerero ase skuru y'uboroso ya Riangabi kikebwate TV abarukiwa bake bakorigereria ensemo ase bakorara magega yigokora masomo abo ensemo bene y'omuziki nyumba ya kibara ase kirasi kikyo kirasi gegotumeka esola boigo bibwate wifi okonya aborokia gosoma ase metandao na konyole bintu ebiya byogosomia montebe karbi kolet kurunkana abaiboli bigoso kirasi mali yateru na walimu yabekiruche katun nabekiruwe katun egali mwanyarora wali mwaro chikatuni nchiregali tana ne katuni egachiroro ekatuni tobegete wifi umwalimu ago download o checking kegendrete nsengima obekire monto byatererwa karbi yatereirwe yarosire yanyoma be kate biukarare enseyemo nechingu taliga ko ebereliwo kawo ngara ekate ni abekwa yarara ekero byararire internet to bongo bokonge boiguke ekero byabukire nangira buranyo gekorara mono kabukiwa kate bunechinga kicho musiki ekrasi kinikia na bana nyuri kunya comment kane abayibuli bari kujamwa ire magoro make igasa akebone grasi ya jirekia mwanyigwa abana bakoreki basoma kuyakora gosembo bakora igota banteti yani wona mosego tebanga mwene kore bintebi gabara najego mo deputy speaker okisi county assembly kuba tebire no gwachakira mangana yo kolente grasi ke komeka no bora tora kerenda rachiro mo basio maete esinje kwa barente grasi yake gekoro kana gwatebete nande kwarire iranko byagachorikire ward 45 ekera bagaba nabande bagambire kumaega ebagambite myaka 10 yani oyareta modora gabechi myaka 10 nkorupatere gatasene kya gatembe kurega se county ya Kisii literane ngoro kwa Daniel Ntiri.